Hello, viewers. Good morning, good afternoon, good evening, according to your location, and welcome back to my YouTube channel. If you are new here, click on the subscribe button and click on the notification bell for more updates from me. Today, I will be talking about the popular Nigerian celebrity Bobrisky, a cross-dresser. Bobrisky just recently released another video displaying her backside and her hips for the camera. So a lot of people fit dey ask say the surgery wey Bobrisky say e wan go do for outside country, whether she don do am, because she be tell her fans say she dey go outside country for a surgery, that is body enlargement, hips and nyash enlargement. So they come dey surprise say Bobrisky come back, e no come give anybody reply. So she come newly release this video displaying her backside. So the question wey people come dey ask say, why e be say after she come back from where she go, after she come back for the outside country, why e be say her hips come dey smaller than before? And as she come release this video, a lot of people come still dey ask say whether na the surgery wey she go do be this one, because dem no see any improvement, dem no see anything wey she go do for there. So na the big question mark wey dey people face na im be this one. So I go tell una, make una comment on the comment section about wetin una feel, because a lot of people dey ask say whether na surgery she do, abi na nyash she dey wear, because dem no come understand Bobrisky hips again. Dem no come understand her backside again. So comment on the comment section about what you feel about this video. Comment whether Bobrisky get big nyash, or she go do nyash surgery, or she dey wear nyash. So make una comment on the comment section. And thanks for watching this video. Please, if you are new here, click on the subscribe button and click on the notification bell for more updates from me. Don't forget to subscribe to this channel, and don't forget to comment on the comment section. Don't forget to like this video. Thanks for watching this video.